Nous voudrions passer sur cette terre comme le nageur dans la rivière, sans rien troubler que le reflet des rives. Et l'eau, après lui, se referme. Chaque âme, chaque pierre nous serait douce, et le nid des mésanges ne se bâtirait pas sans nous. Folie des penseurs sur leurs rochers, qui cherchent une voie là où il n'y a pas de chemin. Nous ne vivrions pas notre lot, qui est de meurtre même insu, de saccage, de destruction. Monde absurde, sauf l'amour et la beauté, où personne ne voit venir la vipère qui se défend et mord le talon des jeunes femmes. Jusqu'au jour, édition Henri, couverture d'Isabelle Clément. Mairie des Lilas. La synagogue m'a reconnu. Ils m'ont reconnu les nuages qui bassaient au-dessus. La bourse m'a reconnu. Et les lilas de la mairie aussi. Ton vélo accroché à la barrière, de même que les averses qui tombaient à tire d'aile. Ils m'ont reconnu. Mon cœur me dévance et dans mes yeux la nuit se hâte de devenir lumière. Loin, sous un ciel stagnant, je n'arrivais plus à m'attendrir devant la rose, ni donner le bras au matin pour l'amener jusqu'au soir. Loin, très loin, au que j'aille, je trébuche sur des rues perdues, sur des places en errance qui me demandent leur chemin. Voici novembre. Tu lèves les yeux du livre. Des bandes d'oiseaux ont fait leur apparition. Effrayés par leur ombre, ils se sont échappés aussitôt. À nouveau, je veille sur ton absence qui dort les yeux ouverts. Les îles. Il n'y a point d'île ici, alors que la mer est immense. Le pays porte à peine nom des terres qu'il habite. Il n'est point de doute sur les traces des assassins, l'étouffement sans fin des pas feutrés de l'espoir. Il n'est pas d'homme possible là où la rue délaisse son chagrin, l'arbre son tronc, le ciel ses cadavres. Nous marchions vers un passé éteint, main dans la main, de marcheurs sans passé. La blessure du printemps. Je viens habillé de cendres pour vous dire les saisons. Je viens de loin, et loin j'irai. N'ayez crainte, mon sang ne coulera pas sur vos terres. Il ne séchera même pas sur la plus secrète de vos îles. Arpenteurs d'ombre, hôtes sans fruits, locataires d'adresses cachées, de volcans, de cratères, de puits. Ne sommes-nous qu'amants d'empreintes délaissées, graines crachées par nos ancêtres vaincus, marcheurs oubliés du sable, cadavres vomis par la Méditerranée? Que restait-il de nous, morts, au mieux en exil, poussière de routes, de trains, de barques ou de nos pas, mendiant des miettes sur les rives, en liste d'attente, d'asile ou de visa, le dos tourné vers le nord, tirant sur le filet du crépuscule. Nos bateaux en rade, nos pluies en grève, nos champs en pleurs, nos villes ne vivent encore que de sacrifices, de deuil, de cris. Pourquoi cet autel entre la blessure du printemps et les couteaux rouillés de la nuit? La route du sel. J'ai traversé les frontières et me voici au milieu du monde. Du désert, j'ai la mémoire. Le froid ne me fait pas peur. Chaque jour, je fais ma prière. Le matin me donne l'oubli sur la route du sel,
après l'offrande de fumée. Nomades privés de miel, nous n'avons pas d'orge non plus. Si la fatigue nous prend, nous buvons du thé. Novices auprès du maître des pierres et de la mère des animaux, je ferme les yeux, je baisse la tête, j'écoute. À cheval, je monte sous le vent. Elle m'est apparue entre le brouillard et le lac, les cheveux tressés dans une lune rouge à la conquête de ce qui est précieux, le visage celui de mon enfant. Les poneys dans la neige, les cloches qui sonnent entre montagnes et fleuves, les hommes sous la tente. S'il n'y a pas de bonne herbe, les bêtes mangent le sable. Personne ne doit mourir. D'aide, il n'y a point. Bénéfique ou courroucé, gloire aux dieux, aux esprits de l'eau. Par-delà le rocher de la chèvre, nous parlons à la discipline du blé. Et puis le monde se retourne. Rivière muette, nuages sans feu, eau de silence et de compassion, quand le serpent se mord la queue. Ces 3 poèmes sont tirés de Hafid Gafaïti, Survivant de la défaite, aux éditions Almanar, Paris, 2019. À part cette danse, à l'orée du monde, un voyage nocturne, le balbutiement débile de la lumière en quête d'étoiles. Hormis le corps nu de la femme annonçant les mots de demain, la confusion de l'eau, la course folle du vent, le mouvement tordu des étoiles. Par-delà la marche de l'homme simple et l'orgueil salutaire des nains, les mouvements eunuques de la mort, le gonflement ridicule des villageois, ce que même fourmis, sacre civilisation. Qalam. Chaque mot écrit, un baiser volé au silence. Toute phrase sculptée, une plante rebelle à l'absence. Le moindre texte bâti, un bouquet dans la gueule de l'hiver. L'encre et le qalam, perles dans le sable, psaume sur les lèvres de la paix. Ces poèmes sont tirés de Hafid Gafaïti, Les braises de l'aube, édition Almanar, 2017. C'était autrefois, il y a très très longtemps. Il y avait des fleurs sur les murs de la campagne. J'étais petite, je n'aimais pas ces murs à fleurs de la campagne. J'aimais les fleurs du jardin. Mon grand-père les cultivait avec passion. Le lilas, les roses, les iris. J'aimais les iris. Sur l'échelle adossée au pommier, l'ombre rouillée d'une disparue. Peut-être Alice au pays des merveilles, Alice pleurant son rêve. Feuilles éparses, coins écornés, encre effacée, lilas fanés. Près du perron abandonné, le vieux poste crachait à nos oreilles l'état du monde. Dans la pupille du chat brillait un vestige de plume. On engloutissait des groseilles, on hurlait sa tristesse sur le velours du canapé. Aujourd'hui, autour de nous, on reparle de guerre. Une guerre étrange que transmet un baiser, un souffle, une poussière. Dans ma tête, il y a un grand besoin de fleurs. On est nombreux à avoir besoin de fleurs dans sa tête. Vous, eux, moi. Parfois, je ressens une minuscule pousse qui grandit, pourrait donner un iris ou une rose, peut-être un nénuphar. Je bois de l'eau, beaucoup d'eau, avec prudence tout de même. Il ne s'agit pas de la noyer.
Bonjour et merci pour l'invitation à cette lecture de poésie métisse. D'ailleurs, la poésie ne pourrait être que métisse. Elle ne connaît ni frontières, ni barrières. Comme elle ne pourrait pas être confinée. La poésie ne pourrait pas être confinée. Alors, je voudrais lire quelques poèmes, certains écrits directement en français, d'autres traduits du roumain, qui font partie d'un volume en cours, Les chants nocturnes. J'aimerais que quelqu'un me sculpte les épaules, la fatigue des aisselles en ardeur de métal. La musique des veines à l'aube est parfois un pays de flamands qui errent sur les eaux mal apprivoisées du fleuve, comme des bossus joyeux. Enfin, le regard, le jour de l'absence, et la cicatrice de tes nuits de triomphe. En pierre blanche. Personne ne nous reconnaîtra, c'est de l'art, diront-ils, feuilletant des guides défraîchis. Quelle importance! Il y a encore un peu de vin dans les amphores. Vieux vin, et surtout ta main sur le fruit renaissant du crépuscule. Puis tu te mets sur ton 31, enfiles ton costume d'hiver, te rends à la télévision publique le raconter sur les forêts de la mélancolie et les forêts de la peur. Ce qui en prose revient au même, la poésie n'est guère mieux. Elle laisse davantage la place à l'horloge du silence. Un instant tu regardes l'écran sur lequel dansent malicieusement des lumières qui reflètent ton visage perplexe. Tu pourrais rajouter une phrase. Par la fenêtre paresseuse tombent des feuilles de la saison passée. Aujourd'hui, je n'ai rien fait de grand. J'ai tendu avec la droite ce que j'avais ramassé avec la gauche. L'angoisse m'a enlevé des doigts les derniers éclats de métal. Et les nuages poussaient très près de la croix de mes cheveux, une horde d'anges. Je me suis assise sur le rebord de la colline. Je les ai regardés un temps, avec la joie de celui revenu du désert, attendant encore une nuit, exactement là pour encore une rotation de l'esprit pur, qui n'a rien à voir avec le métier de vivre. Et pour finir, un petit poème en français et en roumain. Lorsqu'on arrive à la mer, on enlève doucement son armure. On pose en silence ses armes tout près des vagues et le genou à terre. Alors il reste si peu à faire aux vainqueurs de jadis. Comme un sourire complice et serein, le bruit de la houle accomplit le reste. Când ajungi la mare, îți scoți armura încet. Așezi liniștit armele chiar lângă val și un genunchi la pământ. Atunci mai rămâne chiar foarte puțin pentru războinicul de odinioară, ca un surâs complice și senin, vuietul furtunii face restul. Bonjour, je me suis Patrick Williamson, j'habite près de Paris et je vais lire d'abord un poème écrit pendant le confinement qui s'appelle Face à ma face, traduit de Anne Talvaz. Écoute les bruits de dedans, le sonar de frigo, les cliquetés des tuyaux quand le chauffage se met en marche, les chocs irréguliers du système de refroidissement, le tic-tac de la pendule analogue, l'agitation silencieuse des arbres dans le vent au dehors, l'air qui passe entre les poils de tes narines un peu bouchées, ton pouls quand tu as mis tes écouteurs, et le silence à l'extérieur, brisé seulement par le voisin qui chaque soir verrit et déverrit 3 fois avant le coucher de soleil. Et les cris d'enfants qui filtrent les murs et tes pensées au moment où tu t'endors. Et puis la même chose le lendemain et le surlendemain, sans tout, sans fin. Mais toi, où es-tu si n'est pas au centre de ce monde rétréci et si loin pourtant? Un deuxième poème qui en anglais c'était Foxed I Was et en français J'ai été floué.
traduit par Claude Elde. Aperçu, lueur, ça empoigne la nuit. Dedans, ça jacte m'extirpe de l'obscur, furette. S'essaie à la foutaise, bute contre le flux d'une pensée qui m'embrouille, à coups de mots tout fous. Se donne à tâtons, c'est noir sans œil, non, non, non. La lumière s'étarde, voix se révèle à toi. Fissure, tuteuil, le flux s'étende. Lié à la page, la voix, matière maintenant. Respire à fond, vulnérable, à savoir moi, enfoui si longtemps, s'anime. Sors de ton trou, suis la piste. Merci. Je vais vous lire un extrait de Blanc, un recueil de la poétesse russo-arménienne Tatiana Danilians, traduit par mes soins, Irène Imar, traductrice de russe et membre de la TLF. Suite de novembre. Rompre le pain au vent, motte gelée et pellicule de glace. Un oiseau apprivoisé pépit. En novembre, au couchant, qui en hiver est un songe, ensommeillé, prendre congé du loquet de la porte, et en route. Le vent vous transperce la poitrine, le cœur est léger. L'épi, qui à l'intérieur est creux, pauvre récipient creux, dans le champ solitaire, champ où chacun est seul, l'épi vit et chante le cantique du mois de novembre russe. Les yeux vont dans les orbites, les dents dans les gencives, le cœur dans le thorax. Mais où est la place du feu? Une nourriture simple, du pain, pain quotidien et neige, un jardin qui bleuit, du pain, de la neige, un jardin et rien de plus. Et même les objets chantent au matin, lorsqu'au travers des traits annonciateurs du jour perce le soleil.